Mae newid yn yr hinsawdd yn cynyddu bygythiad plâu a chlefydau yn ein coedwigoedd a'n coetiroedd. Gall hyn gael effaith ddinistriol ar ein cynefinoedd naturiol, yn ogystal â newid y dirwedd sydd mor gyfarwydd ac annwyl i ni. Na allwn ni atal plâu a chlefydau rhag effeithio ar ein coedwigoedd yn llwyr, gallwn gymryd camau i'w harafu. Ymhlith y prif bygythiadau i iechyd coed yng Nghymru, mae clefyd sy'n debyg i ffwng o'r enw phytophthora rumorum. Clefyd coed llarwydd yw ei enw cyffredin, a bydd gan goed sydd wedi'i heintio resin ar ganghennau heintiedig, a bydd yno dwydden troen ddu fel llwydni. Mae clefyd coed llarwydd yn effeithio'n bennaf ar goed llarwydd, ac yn cael ei ledaenu drwy sborau y mae'r awyr yn ei cario o goeden i goeden. Mewn glaw sy'n cael ei chwythu gan wynt, gall ymledu drwy goetir neu goedwig am radiws o hyd at 4 milltir. Oherwydd hyn, gall ymledu'n gyflym iawn, gan ladd coed cyfan mewn cyfnod byr. Mae clefyd coed yn glefyd arall sy'n debyg i ffwng, sy'n fygythiad difrifol i'n poblogaeth o goed yn. Mae effeithiau clefyd coed yn debygol o fod yn fwy gweladwy drwy gydol yr haf, ac mae'n arwain at golli dail, brig dyfiant gwiwedig a briwiau ar yr hisgl. Gall sborau clefyd coed yn chwythu hyd at 10 o filltiroedd i ffwrdd, gan lanio ar ddail a threiddio drwy ei harwynebau. Gall coed heintiedig fynd yn fregus, gan arwain at yr angen am reolaeth ofalus, a'r posibilrwydd o orfod ei cwympo a'i symud i ddiogelu'r bobl sy'n ymweld â'n coetiroedd hardd. Mwyn ein helpu i arafu ymlediad clefydau a diogelu ein coedwigoedd, mae'n bwysig ein bod yn symud y coed sydd wedi'i heintio. Mae'n ofynnol yn ôl y gyfraith i ni gwympo coed llarwydd heintiedig o dan hysbysiad iechyd planhigion statudol. Mwyn diogelu coed, coetiroedd a choedwigaeth ledled Cymru, mae ein tîmau'n cynnal arolygon blynyddol o'r awyr gan ddefnyddio hofrennydd i chwilio am arwyddion o glyfydau, ac yn ymweld â safleoedd o ddiddordeb ar y cyd â Forest Research. Ei bod yn anffodus gorfod cwympo coed yn ein coetiroedd, mae'n rhoi cyfle i ni ail-gynllunio ein coedwigoedd ar gyfer y dyfodol. Lle mae'n cyd-fynd â'n cynlluniau adnoddau coedwig, mae ein tîmau'n ail-blannu gyda chymysgedd o rywogaethau, fel bod ein coetiroedd yn fwy gwydyn yn erbyn bygythiad plâu a chlefydau. Rydym yn gofalu am ein coedwigoedd, fel y gallen nhw ofalu am genedlaethau'r dyfodol.